dla ciebie, przyjacielu. Było ich dużo, teraz jest już niewielu, a tutaj ja chcę ci przekazać, że cokolwiek się stanie, masz się nie poddawać. Musisz walczyć do końca, do utraty sił, aż zmuchniesz problemy jak szary pył. Życie uczy, że trzeba być innym, w większości się nie udaje, ale ty jesteś inny. Przecież już tyle, chłopaku, przeżyłeś w trudnych sytuacjach. Nieraz już byłeś, dlatego teraz też musisz dać radę. Niestety ten świat ma już taką wadę, że daje nam popalić i nas dręczy jak tylko może. Do końca naszego męczy. Pamiętaj, ja w ciebie wierzę. Mimo że problemy liczone w wielkiej mierze, nie jesteś sam i nigdy nie będziesz. Całą trasę życia spokojnie przejdziesz. Może kilka razy się przewrócisz, ale wtedy się pozbierasz i silny wrócisz. Czasem choć jest się już tak po prostu na dnie, jeśli się już po raz setny upadnie, trzeba zebrać siły, trzeba się wzbić. Tych, co są przeciwko, swoją siłą zdziwić, zrobić im wszystkim tak po prostu wspak i od nowa ruszyć sobie. O tak nie jest łatwo i każdy chyba to wie. W życiu nie jest zawsze tak jak się chce, ale jest jeden plus, możemy wybierać, kim chcemy przeżyć świat i porażki zbierać, bo niestety każdy jest na nie skazany, w całości przeznaczeniu swemu oddany. Nic nie poradzimy, kiedy się wali, możemy się tylko wspierać i sobie żalić. Wiem jedno, są zalety i wady, są chwile, w których nie dajemy rady. Jest taki czas, że jesteśmy szczęśliwi i chce nam się żyć, łapać sekundę chwili, bo życie zaskakuje i da się lubić. Wiem, że też można się w nim pogubić. Pamiętaj, że zawsze będę obok ciebie, przy tobie jest zawsze jak w siódmym niebie. Wszyscy wiedzą, że się nie poddasz, że tak łatwo się problemu swoim nie oddasz, że będziesz żył tutaj z nami. Przecież nie chcemy zostać sami, więc przyjacielu, wiedz, że warto żyć, mimo wszystko na tym durnym świecie być.